Shiver my timber, shiver my soul. Yo-ho-hee-ho. There are men whose hearts are as black as coal. Yo-ho-hee-ho. Shiver my timber, shiver my sails. Then men tell no tales. Abastissement. Cette émission est enregistrée en direct. Elle peut contenir des rires, des pleurs, des émotions de toutes sortes. Vous ne trouverez pas ici de pression ni de perfection. Vous y trouverez définitivement des typos, des gros mots, du jargon pirate, des hésitations, des chansons et paroles paillardes. Cette émission contient beaucoup de liberté, mais surtout du fun et du rhum bien sûr. Huzzah! It rip and mast did fall, the air all alive with the captain's call. When dark night turned to early light, Robin Hood's Bay came into sight. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. And I'm left with the bairns at home. It's bitter and cold, we wait alone. Just one more trip, love, and it's home. No more tramping London coal. The brig with icy water filled, we'll all sing a hymn so as not to be killed. Into the longboat, one last chance, we sang our song as the waves did dance. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. The storm has turned northeasterly, no Whitby boats can get to sea. But we can tow our tops to bay, I thought I heard our coxswain pray. Wet with sweat, blood blistered hands, the men of Whitby pulled and ran. 18 horses towed the boat, 200 souls dug through the snow. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. How we got to the bay I'll never know, till the boat over the top through 8-foot snow. Though fit to collapse we were into the foam, where life goes on we bring it home. First time out we were smashed by a wave, so great was the crash so near the grave. But back for those dozen men we steer, the roar of the storm sang in our ears. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. So let's not forget what has been done by those lifeboat men through raging foam. Timber screamed and oars did break, but our sailor lads have returned safe. Our women and men and horses toiled to fetch those lads from the devil's spoil. I remember the Robert Whitworth's men and all of the boats that follow them. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. And I wonder what they're doing now. Ghosts of heroes, men of men, sweat like diamonds on their brow. They watch us as we follow them. Oh, look. Brand new We have song. the clouds. Wow, it worked. It may take us about a verse to settle on a key, but we finally got there. Hey, Keith. It's the first show of the day. I see what you did. When the night falls, shadows draw near. We set the seas in fright and fear. Everywhere looms the pirate sign. Forever we stand the test of
Just by yourself, quiet down in the mist. Can you hear them scream? Rock from the flame. There comes our very shine.
Ma gang de Rotcal. Et oui, c'est le Capitaine Smou. Et aujourd'hui, je suis seul pour faire l'animation, car le quartier maître va se reposer un petit peu parce qu'il a passé une belle grande fin de semaine au Coureur des Bois. Et puis, félicitations pour votre super belle présentation que vous avez faite là-bas. Franchement, je suis très fier de l'équipage du Sans-Quartier qui a participé là-bas en tant que corsaire et aussi un petit peu en tant que pirate. Aujourd'hui, la musique qu'on va avoir, c'est de la musique qui nous provient de tous les coins du globe au complet et aussi tous les styles, tous les genres de musique. Il va y avoir du pirate au pop, du pirate au métal, il va y avoir du pirate au rap et j'en passe. Vous allez voir, c'est vraiment une émission qui est multidimensionnelle aujourd'hui. Et pour continuer sur notre lancée, nous allons écouter une vague musicale qui va être sur le thème des mermaids ou des sirènes. Donc, on va commencer tout de suite avec Wake Fire et puis The Little Mermaid. The little mermaid, the little mermaid, the little mermaid, watching the sea foam on the waves. There was a little mermaid, she had a gilded tail. She rode on a leviathan more grand than any whale. One day she sought an alchemist of devious command to turn her into humankin and walk upon the land. She smiled at the mermaid and took away her fins, replaced it all with biotech of gears and wire and skin. The mermaid hid it neath her gown and never did she sway. She danced at balls with princes, though her feet felt turned and frayed. The little mermaid, the little mermaid, the little mermaid, watching the sea foam on the waves. And then she saw an air balloon, the sight didn't make her scheme. She went back to the alchemist to get a pair of wings. Her wings were sewn of silver and welded to her bones. She grinned and bore the pain of it to soar above the stones. Replaced with telescopic lenses, quite the mermaid's prize. Her hair she gave the alchemist for tentacles so strong. Her tongue she traded off to her for a flute of purest song. There was a little mermaid. The little mermaid. One day the mermaid sat upon a rock all on her own. She had too much of metal to return to her sea home. Her friends on land were nowhere to be found, and what is more, her prince no longer knew her. She was so changed from before. So to this day she dwells upon the rocks above the sea, and no one now remembers what a harpy used to be. The little mermaid, the little mermaid, the little mermaid, watching the sea foam on the waves.
Now, mermaids never grow old, it's true. And they don't sink ships, but loose lips do. They don't drown sailors, but rum has, I'd say. And they speak with their minds in a telepathic way. The strength of 10 sharks, so I'm told, smells of a human at 4 miles, young or old. And they lives on seaweed. That makes them a vegetarian. Now, my mermaid friend Jane, well, she was a librarian. Twas sailing across the ocean in my little wooden boat. Sailing across the ocean, I was lucky just to float. I spotted me a mermaid sitting on the rocks. A lovely looking mermaid with perfect golden locks. But then she fell off the rocks. She fell off the rocks. She fell off the rocks. But said my friends, they call me Jane. I pulled her from the ocean, sat her down upon a chair, removed a tiny mackerel that was tangled in her hair. She told me she'd been sickly, cause she'd eaten several squid and a bag of periwinkles that she'd stolen from a kid. That's why she fell off the rocks. She fell off the rocks. She fell off the rocks. I said it's karma all the same. Now Jane and I sat talking for an hour, maybe 2. We sat there playing footsie. She had her flipper on my shoe. She asked if I'd been married, if I'd ever had a wife. I told her, oh, I've had several, but all had lost their life because they fell off the rocks. They fell off the rocks. They fell off the rocks, and all had died in pain. Yeah, it's not very uplifting, but unfortunately that is true all the same. Oh, Fistus, let's get married, was the next thing that she said. So we packed a picnic basket, and up on the rocks we went. She told me I was handsome, she liked the way I smelled. I told her, you got fish breath. She went, ooh, we'll get on well. But then she fell off the rocks. She fell off the rocks. She fell off the rocks. She fell off once again. No, fell off the rocks. Fell off the rocks. Fell off the rocks. Looks like I've lost the wife again. Ah, fell off the rocks. Fell off the rocks. Fell off the rocks. And that was the end of Jane. But hang on, that's not so bad, because that means technically I'm single again. Look out, ladies. When it was Friday morn when we set sail, and we were not far from the land, when our captain he spied a mermaid so fair, with a comb and a glass in her hand. And the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. Then up spoke the captain of our gallant ship, and a fine-spoken man was he. He says that fishy mermaid has warned me of our doom. We will sink to the bottom of the sea, and the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. Then up jumped the cabin boy of our gallant ship, and a brave young lad was he. He says, I have a sweetheart and sailing by the sea, and tonight she'll be weeping for me. And the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. Then up jumps the cook
of our gallant ship, and a crazy old butcher was he. He says, I care much more for me pots and me pans than I do for the bottom of the sea. And the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. And 3 times around spun our gallant ship, and 3 times around spun she. Yes, 3 times around spun our gallant ship, then she sank to the bottom of the sea. And the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. And the ocean waves do roll, and the stormy winds do blow, and we poor sailors go skipping to the top, while the landlubbers lie down below, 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 while the landlubbers lie down below. I was a lad at a fishing town. The old man said to me, you could spend your life, your jolly life, just living on the sea. You could search the world for pretty girls till your eyes are weak and dim, but don't go searching for a mermaid, son, if you don't know how to swim. 'Cause her hair was green as seaweed, her skin was blue and pale, her face it was a work of art. I loved that girl with all my heart, but I only liked the upper part. I did not like the tail. Stinky. And then one day I jumped on ship, my very first day at sea. I seen the mermaid in the waves reaching out to me. Come a little bit with me, little silly, said she. Down on the ocean floor, and I'll show you a million wondrous things you've never seen before. So over I jumped, and she pulled me down to her seaweed bed, and a pillow made of a tortoise shell she placed beneath my head. She fed me shrimp and caviar on a silver dish. From her head to her waist, it was just my taste, but the rest of her was a fish. 'Cause her hair was green as seaweed, her skin was blue and pale, her face it was a work of art. I loved that girl with all my heart, but I only liked the upper part. I did not like the tail. How many times I gotta tell you? And then one day she swam away, so I cried to the wind and the sail. Oh, how I missed her seaweed smile and the silver shine of her scale. But then her sister, she swam by, set my heart a-whirl. 'Cause her upper half was an ugly fish, but the rest of her was a girl. And her hair was green as seaweed, her skin was blue and pale, face it was a work of art. I loved that girl with all my heart, but I only liked the upper part. I did not like the tail. I know what you're thinking. How can you breathe underwater? Well, it's very simple. I have a very long snorkel. Oh! Well, this story I'll tell you, I swear that it's true. I'm no more of a thief and a liar than you. Just listen now closely as I say to you.
I've laid on the sand with a mermaid. He's laid on the sand with a mermaid. While rowing to ship, after drinking on shore, I heard some sweet singing, I longed for some more. So I let the waves carry me to a neat little bay, where something now stirred in the water. Well, something now stirred in the water. She swam gracefully to me, put both hands on the bow. Her smile was as wide as her lips would allow. I was drawn to her beauty like a calf to a cow. I was lost in the charms of a mermaid. He was lost in the charms of the mermaid. She said, there's a price, sir, if you want to lay, for a mermaid can't go around just giving it for free. I'll bet you have gold, sir, now what'll it be? Will you lay on the sand with a mermaid? Will you lay on the sand with a mermaid? Well, she begged me to marry, that I'd never leave. But a sailor's not happy, but on the salt sea. But I think of her often when I'm on my knees. I've laid on the sand with a mermaid. He's laid on the sand with a mermaid. Yes, I've laid on the sand with a mermaid. Just another old whore was his mermaid. C'est quoi un mermaid? Et oui, c'était un classique de nos forbans du Québec, les Murènes avec The Mermaid, leur version de leur chant de Mermaid. Ah, je suis sûr que la cartographe a adoré ce petit chant-là. Et oui, bien, en parlant de la cartographe, depuis environ 2 semaines, elle a instauré des playlists sur Spotify. Et puis, je voudrais prendre quelques instants pour vous en parler. Parce que chacune de nos émissions ont maintenant leur playlist sur Spotify. Et de plus, on a aussi une playlist de vos demandes spéciales ou des chants coup de cœur. Parce que sur Spotify, nous n'avons pas de contraintes sur les droits d'auteur. Donc, on peut mettre n'importe quel chant que vous aimez. Et puis, ça va nous faire plaisir de garder cette playlist-là à jour avec vos coups de cœur. Mais, par contre, il faut que vous nous le dites, c'est quoi vos chants préférés. Donc, prenez quelques instants, soit de les écrire dans la boîte de clavardage ici sur YouTube, ou nous envoyer un petit courriel à mftproduction@outlook.com. Et puis, on va les prendre et puis on va les ajouter. Je vais les envoyer à notre cartographe qui fait un job d'enfer avec les playlists. Et tiens, on continue en musique. Cette fois-ci, on va y aller avec Longest Jones et puis The Last Barbary, je crois, Pirate. Excusez, mon écran est tout petit, donc c'est très difficile pour moi de voir ce qui est écrit. Donc, avant de faire jouer cette prochaine vague musicale-là, on va bien faire sûr d'éjecter celle d'auparavant. Et on y va en musique avec Longest Jones. Oh, I used to be a farmer, and I made a living fine. I had a little stretch of land along the western line. But times were hard, and though I tried, the money wasn't there. And bankers came and took my land and told me fair is fair. I look for every kind of job, the answer always no. Higher now, they'd always laugh, we just let 20 go. The government, they promised me a measly little sum. But I've got too much pride to end up just another bum. And I said, who gives a damn if all the jobs are gone? I'm going to be a pirate on the River Severn. Yarr!
And it's a heave-ho-hi-ho, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho-hey-hi-hey, farmers by your doors when you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. You think the other farmers would know that I'm at large, but just the other day I saw an unsuspecting barge. I stuck up right behind them and they were none the wiser. I rammed their bone and sank it and I stole the fertilizer. The bridge aside of Redwick spans a mighty river. Farmers cross with so much fear the stomachs are a quiver, cause they know the tractor Jack is hiding in the bay. I'll jump the bridge and knock 'em cold and sail off with their hay. And it's a heave-ho-hi-ho, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho-hey-hi-hey, farmers by your doors when you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. Well, Officer Robbie chased me, he was always at my throat, but he followed on the shoreline cause he didn't own a boat. But cutbacks were coming and the copper lost his job, and now he sails with us and we call him Salty Rob. A swinging sword, a skull and bones, a pleasant company. I never pay my income tax, screw the VAT. Sailing down past Old Bury, the terror of the seas. If you want to get to Tesco, boys, you gotta get by me. And it's a heave-ho-hi-ho, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho-hey-hi-hey, farmers by your doors when you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. Well, pirate life's appealing, but you don't just find it here. I hear that up in Yorkshire there's a band of buccaneers. They roam around the Yorkshire Dales from Smith to Beverley, and you're bound to lose your flack up if you have to pass their way. Winter is a-coming and a chill is in the breeze. My pirate days are over if the rivers start to freeze. Well, I'll be back in springtime, but now I've got to fly. I hear there's lots of plundering down in the Isle of Wight. And it's a heave-ho-hi-ho, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho-hey-hi-hey, farmers by your doors when you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. And it's a heave-ho-hi-ho, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho-hey-hi-hey, farmers by your doors when you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. When you see the Jolly Roger on the Severn's mighty shores. Hey!
Arr. set feet row, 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 set feet row. John Paul Jones is a pirate, no loyalty does he possess. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. Ho! Set feet row, set feet row, set feet row, set feet row. Born the son of a Scot, he was born the son of a Scot. But cut a man down in his prime, he did, so away to Virginia he got. Oh, Jumbo Jones is a pirate, no loyalty does he possess. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. Ho! Set feet row, set feet row, set feet row, set feet row. Raise the flag of the Yanks, he did, raise the flag of the Yanks. They hailed him as a hero, they did, and hoisted him up through the ranks. Oh! Jumbo Jones is a pirate, no loyalty does he possess. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. Ho! Set feet row, set feet row, set feet row, set feet row. Sailed at the head of the French, he did, sailed at the head of the French. But they swindled him out of his cash, they did, so away from them all he did wrench. Ho! Jumbo Jones is a pirate, no loyalty does he possess. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. Ho! Set feet row, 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 set feet row. Now he's kicking up storms in the Black Sea, he is kicking up storms in the Black Sea. Fighting the Turks for the Russian queen, 'cause she pays him much more than the Yankee. Oh, Jumbo Jones is a pirate, no loyalty does he possess. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. Oh, Jumbo Jones is a pirate, he may be just a chancer at best. Keep it up, we'll catch the pirate and sink him along with the rest. So you're a pirate, I don't believe you. I don't believe that you are capable of such deeds. If you're a pirate, let me see your wallet, and we'll see if you are licensed for the seas. Are you capable of swinging from the rigging of a ship, or wearing a black do-rag when it clearly isn't hip? No, I don't think so. I don't think so at all. So where's your eye patch? Where's your peg leg? If you're a pirate, then where's your gun? Where's your booty? Your sassy parrot. I just can't picture you with a bottle of cheap rum. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're a girl,
So all you females, just put your swords down. I'm not a fool, and I'm not amused. You've got no eye patch, no secret island, and pirates never go to the bathroom in twos. So if this isn't some kind of cheap prank, then tell me who exactly walks your plank. Not me, not me. No, nay, never not me. So where's your eye patch? Where's your peg leg? If you're a pirate, then where's your gun? Where's your booty? Your sassy parrot. I just can't picture you with a bottle of cheap rum. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're a girl. Now a pirate vessel is not a bedroom. There's no walk-in closet and no bidet. There's no pink loofah hanging in the shower. And we don't worry about what shoes we wear today. 'Cause everyone knows that pirates just wear black. We raise a flag of skull and bones when we attack. Not birds and flowers, not birds and flowers, no way. So where's your eye patch? Where's your peg leg? If you're a pirate, then where's your gun? Where's your booty? Your sassy parrot. By sassy parrot, I don't mean your bitchy friends. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're the worst pirate in the world. 'Cause you're a pirate girl. Grace O'Malley is my name, and my tale now I will tell. Be I bound for the pearly gates, to the devil down in hell. A fearsome lass am I, and a pirate is my trade. I'll take my gold, no grudges hold, for the choices I have made. I sail the Galway shores with my pirate fleet at hand. I never knew a more worthy crew in all of Ireland. Merchant ships beware, when in our seas you roam, you'll have to face the wrath of Grace O'Malley, hail your home. And it's sail with me boys through the night time, sail with me boys through the day, and we'll count our gold and we'll laugh in the hold all the way to Black South Bay. British I have beaten and laid low the iron dick. The Vulcan pine, the ships are fine, and the castle walls are thick. I've hunted down my enemies, slain them with my hand. They were to heal and wrap to see your grace in Ireland. And it's sail with me boys through the night time, sail with me boys through the day, and we'll count our gold and we'll laugh in the hold all the way to Black Salt Bay. Black Salt Bay.
c'était The Pirate Grace O'Malley de Five Pint Mary, un groupe qu'on a commencé à tourner ici, qui ça fait pas tellement longtemps, et puis que je trouve qu'ils ont un petit côté jazzy, R&B, vraiment cette petite tune-là me plaît beaucoup. Et puis, tiens, je vais vous conter une petite anecdote qui s'est passée au coureur des bois de Trois-Rivières aujourd'hui même, et ça concerne notre Kwikwi national, notre Robert, maître Robert. Et oui, notre capitaine d'Émile Roche c'était en grande conversation avec une dame assez, je crois, de la haute classe, et avec cette dame-là avait une autre personne habillée en religieuse, en nonne, une religieuse. Et puis du coin de l'œil, j'ai vu Maître Robert partir quasiment à courir, et puis pour venir voir cette religieuse-là, et puis cette bonne sœur-là, comme qu'il disait. Et puis moi, je suis sûr et certain que Maître Kwikwi avait dans ses pensées de la défroquer. Ah et oui, égal à lui-même, notre Maître Robert lui a parlé, et puis tout de suite, ça n'a pas pris beaucoup de temps que les dames ont disparu. Je ne sais pas c'était quel langage qu'il parlait, mais ça n'a pas pris de temps, et puis ils ont déménagé. Maître Kwikwi, je crois que vous allez devoir être un petit peu plus patient et peut-être passer au travers des étapes préliminaires avant de s'attaquer tout de suite à des bonnes sœurs. Allez, on va continuer en musique. Cette fois-ci, on va y aller avec Bounding Main et le chant Malo. Et on vous revient après la prochaine vague musicale. Le capitaine de Saint-Malo, Allez, allô, qui fait la pêche au cachalot. allez, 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 allô, allez, allô, Il a trois filles qui font le pot. allez, allô, La première va au paraiso. allez, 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 allô, allez, allô, La deuxième à Rio Janeiro. allez, allô, Et la troisième à San Francisco. allez, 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 allô, allez, allô, Il donne à boire et c'est malo. allez, allô, À grand coupe de bar de Guindo. allez, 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 allô, allez, allô, Il mange la viande et laisse les os. allez, allô, Il boit le vin à trois rouleaux. allez, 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 allô, allez, allô, À la manure le basco. allez, allô, Te dresse à coupe de cabillaud. allez, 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 allô, allez, allô, Le lieutenant envoie le haut. allez, allô, À coupe de butter dans le dos. allez, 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 allô, allez, allô, Et lui, c'est con qui est le plus beau. allez, allô, C'est tout gros mille de fou à l'eau. allez, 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 allô, allez, allô, Le capitaine de Saint-Malo, allez, allô, qui fait la pêche au cachalot. allez, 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 allô, allez. Il a perdu sa main d'une façon légendaire, en se battant violemment avec une chope de bière. Une bagarre éclata au fond de la taverne.
bien partir en mer avec ce renégat. Il est pas très futé, mais bon Dieu qu'est-ce qu'il boit. Mon cher amène toujours de jolies filles à bord. Les escroqueries s'appeler, paraît que ça rend plus fort. Serre-moi la peste mon vieux, direction le trésor. Recrute tout l'équipage, on embarque à l'aurore. Une petite quête sympa pour se refaire la main. Oublie un peu ton rhum, faut qu'on trouve le butin. Toi le musée, seigneur du caviar et des filles de joie de ton bâtiment sur les océans, brillant des radios et roi des assauts. Il sera pendu, ce vieux capitaine, il sera pendu au matin venu. Il sera pendu, ce vieux capitaine, il sera pendu au matin venu. Au matin venu, ce vieux capitaine, au matin venu, il sera pendu. Au matin venu, ce vieux capitaine, au matin venu, il sera pendu. Depuis ses 13 ans, ce vieux capitaine, depuis ses 13 ans, écume l'océan. Depuis ses 13 ans, ce vieux capitaine, depuis ses 13 ans, écume l'océan. Écume l'océan, ce vieux capitaine, écume l'océan, depuis ses 13 ans. Écume l'océan, ce vieux capitaine, écume l'océan, depuis ses 13 ans. Il a détroussé, ce vieux capitaine, il a détroussé, plus qu'on peut compter. Il a détroussé, ce vieux capitaine, il a détroussé, plus qu'on peut compter. Plus qu'on peut compter, ce vieux capitaine, plus qu'on peut compter, il a détroussé. Plus qu'on peut compter, ce vieux capitaine, plus qu'on peut compter, il a détroussé. Il a bien rempli ce vieux capitaine, il a bien rempli son coffre maudit. Il a bien rempli ce vieux capitaine, il a bien rempli son coffre maudit. Son coffre maudit, ce vieux capitaine, son coffre maudit, il a bien rempli. Son coffre maudit, ce vieux capitaine, son coffre maudit, il a bien rempli. Il se l'est gardé, ce vieux capitaine, il se l'est gardé sans le partager. Il se l'est gardé, ce vieux capitaine, il se l'est gardé sans le partager. Sans le partager, ce vieux capitaine, sans le partager, il se l'est gardé. Sans le partager, ce vieux capitaine, sans le partager, il se l'est gardé. Il sera pendu, ce vieux capitaine, il sera pendu au matin venu. Il sera pendu, ce vieux capitaine, il sera pendu au matin venu. Au matin venu, par le quartier maître, au matin venu, il sera pendu. Au matin venu, par le quartier maître, au matin venu, il sera pendu.
mort toute. Au cœur de la tempête. Il faudrait être complètement fou pour nous suivre dans cet enfer. Voici l'utopie pirate conçue pour durer, pas pour plaire. Comme à l'époque de la clica, y a pas de place pour les traîtres. Écriture en altitude, telle une signature de Spike. Parce que même les vandales ont une touche de Warpike. 4000 lièges, boucaners, anti-esclavagistes visent les bâtiments de guerre, pas les bateaux pacifistes. Ici tout le monde est complice, personne ne sait rien. Salom entre le vice et les excréments de chiens. Neurones endommagés, trop de pétrole dans le fiche. Engagé, je veux bouger au son de Rocket Ship. Voir le monde à l'envers, de la statue du plongeur, de la Meuse à la mer, flotte le Jolly Roger. Faudra larguer les amarres quand la terre sera engloutie. La ville crève, le meilleur joue les stars, un Secret Story. Et c'est d'un scribouillard, défiant la logique. À mi-chemin entre l'art et la piratologie. Mon goût, libertas gente. Laissez à Peter Lambert Wilson l'art de s'exprimer. Au Holland des Folans, son équipage d'âmes damnées. Surtout ne confondez pas mythe et réalité, mais laissez à Defoe le droit de nous faire rêver. Laissez à Stevenson ses fourbeaux mutilés. Laissez Paul Watson attaquer les baleiniers. Laissez Libertalia inspirer la liberté. Utopie pirate là où tout a commencé. On stocke nos rimes dans des barils, à New Providence, provoque des colloques de Sainte-Marie à Sainte-Hélène. Pas des chats neuf queues pour faire avancer les hommes. On marche avec le feu, la cellule est autonome. Culture du monde entier, couleur en harmonie. Contrat de flibustier, le code qui nous rallie. Stylo entre les dents, faire trembler les empires. Des Antilles à l'Occident, d'où c'est cette utopie. Le ciel est notre carte, la terre notre patrie. Et même la gueule de bois, derrière des platines. On trime pour notre tombe, les raies le droit de vivre. Ils ont changé le monde, depuis c'est encore pire, polluant les cerveaux pour maintenir leur emprise. Ils amassent les euros et même en temps de crise formatent les destins, attisent la bêtise. La mer ne prend pas fin au bord d'un précipice. Laissez à Peter Lambert Wilson l'art de s'exprimer. Au Holland des Folans, son équipage d'âmes damnées. Surtout ne confondez pas mythe et réalité, mais laissez à Defoe le droit de nous faire rêver. Laissez à Stevenson ses fourbeaux mutilés. Laissez Paul Watson attaquer les baleiniers. Laissez Libertalia inspirer la liberté. Utopie pirate là où tout a commencé. Ou en son plus populaire que Bartholomew Robert. Si tu veux qu'on fasse affaire, ne me la fais pas reverse. Métaphore dans la forme, le fond reste tangible. Mon rafio carbure au rhum, même là où la vigie. Je m'adresse à tous ceux qui veulent condamner l'art. Soit-il politiquement incorrect, tout simplement un art. Laissez penser les îles, rêver les océans. On veut faire couler l'encre, les idées par le sang. Je décris mon utopie en lui donnant du sens. Démocratie parfaite, plus personne n'y pense. Mais les idées circulent et les mythes s'entassent. Des bateaux à la rue et de la à Marx. Grandir avec des rêves de partage équitable. Abolir les privilèges et les dessus de table. Hisser haut les drapeaux, les voiles et les bannières de ceux qui n'ont ni royaume, ni état, ni frontières. Laissez à Peter Lambert Wilson l'art de s'exprimer. Au Holland des Folans, son équipage d'âmes damnées. Surtout ne confondez pas mythe et réalité, mais laissez à Defoe le droit de nous faire rêver. Laissez à Stevenson ses fourbeaux mutilés. Laissez Paul Watson attaquer les baleiniers. Laissez Libertalia inspirer la liberté. Utopie pirate là où tout a commencé. Mon goût, libertas gentes.
Comme diraient nos chers amis El Rimni du Brésil. Et oui, avec leur chant Vida del Capitao. Et vous savez qu'on est en plein milieu de notre saison de Pirates 2022. Et on vient de finir Les Coureurs des Bois. Mais il y a une autre animation principale que les Pirates font à chaque année. Et la prochaine fin de semaine, c'est justement, nous allons être là. Nous allons être au médiéval de l'Anaudière qui se déroule le 23 et le 24 juillet. Et puis depuis plusieurs années maintenant, on travaille avec eux et puis je crois que les Pirates sont devenus des incontournables pour ce festival-là. Et ça vaut vraiment la peine de vous déplacer parce que, comme je disais, c'était c'est notre événement principal. Donc, je crois que le capitaine d'Émile Roche, avec toute l'équipe, va déployer au maximum le campement pirate de toute beauté, avec la chaloupe, avec les voiles, avec les grandes tentes. On a plusieurs tentes maintenant, plusieurs styles de tentes, avec des auvents, avec plusieurs activités et avec notre équipage qui ne cesse aussi de grandir. Et puis, nous avons fait l'acquisition, ou le Constant Cartier a fait l'acquisition d'une Powder Monkey. Et oui, la sœur de notre maître Gabière a décidé de ne pas faire de elle une fille du roi, mais une pirate. Et elle s'est jointe à nous ce fin de semaine et je crois qu'elle va avoir du plaisir. Et puis, entre parenthèses, je peux vous dire qu'elle est pas mal bonne avec le couteau. Donc, à tous les petits garçons qui veulent tourner alentour d'elle, méfiez-vous, elle est vraiment bonne. Et on va tourner, on va continuer en musique. Cette fois-ci, nous allons le faire avec... justement, tiens, on va parler des petits mousses, de la vigie et puis aussi des personnes qui sont peut-être malades lorsqu'ils tombent à bord ou qu'ils embarquent sur un bateau. Donc, nous allons aller tout de suite avec Brigada Pirata et... non, excusez, c'est la chanson, c'est Le Petit Mousse et on fait partir tout de suite. Le petit mousse prend la mer pour la toute première fois. Il part en croisière, seulement voilà, il a le mal de mer et ça se voit. Il a envie de se cacher, il sent que ça va gicler. Et il essaie de s'accrocher, de rester droit sur ses pieds. En haut, en bas, bâbord, tribord, en bas, en haut, tribord, bâbord. Il se demande vraiment comment tenir. Il a une féroce envie de vomir. En haut, en bas, bâbord, tribord, en bas, en haut, tribord.
tribord, bâbord. Il voit le ciel se couvrir, s'assombrir. Son avenir peut-il être encore pire? Le petit mousse se sent mal, il a tout balancé. Au moment crucial, sur une mémé, pour lui c'est fatal et les fâché. Elle exige qu'il la nettoie, qu'il la remette en état, car sinon là elle fera de lui du pâté pour chat. En haut, en bas, bâbord, tribord, en bas, en haut, tribord, bâbord. Il se demande vraiment comment tenir. Il a toujours très envie de vomir. En haut, en bas, bâbord, tribord, en bas, en haut, tribord, bâbord. Il voit le ciel se couvrir, s'assombrir. Son avenir peut-il être encore pire? En haut, en bas, à bord, tribord, en bas, en haut, tribord, bâbord. Il se demande vraiment comment tenir. Il a toujours très envie de vomir. En haut, en bas, bâbord, tribord, en bas, en haut, tribord, bâbord. Il voit le ciel se couvrir, s'assombrir. Son avenir peut-il être encore pire? Son avenir peut-il être encore pire? Son avenir peut-il être encore pire? Chargé doré de verroterie, à bâbord un galion. À l'abordage, mes amis, combattons et pillons. Sabrant main les forbans se préparent à sauter. C'est une proie sans défense, nous n'en ferons qu'une bouchée. Mais la vigie est malade, du haut de l'artiment. Elle se vide en rasade, se glisse sur le pont. Les hommes chutent et s'étalent, adieu beau galion. Oh, capitaine, ça va pas là. C'est pas de chance. Oh, je le sens pas. Oh. Le capitaine fête aujourd'hui ses 80 printemps. Buvez, ripaillez cette orgie est pour vous mes enfants. Le coq a cuisiné du mouton arrosé, de rhum et d'hydromel nous n'en ferons qu'une bouchée. Mais la vigie est malade du haut de l'artiment. Elle se vide en rasade, se glisse sur le pont. Les hommes quittent la table, leur viande sans le poisson. Oh, pardon. Quelle odeur! Acculés par des ennemis, 3 vaisseaux pleins de chiens. Nous ne gagnions pas cher de nos vies, ni de notre butin. Le chef des assaillants hurle pas de pitié. Ces pirates sont des lâches, nous n'en ferons qu'une bouchée. Mais la vigie est malade du haut de l'artiment. Elle se vide en rasade, se glisse sur le pont. L'odeur insupportable fait fuir même ces cochons. Ah bah pour une fois que ça nous sert à quelque chose. Eh bien joué la vigie. On crie hurrah à la vigie d'avoir sauvé nos âmes. Quand les regards montent vers lui, il lâche comme une arme un renard sur le capitaine qui crie vexé. S'il descend de son âge, je n'en ferai qu'une bouchée. Mais la vigie est malade du haut de l'artiment. Elle se vide en rasade, ça glisse sur le pont. C'est du fond de la cale qu'on chante cette chanson. C'est du fond de la cale qu'on chante cette chanson.
Drinking, tasting, living, feeling, that was history. Eternal life without diseases, what a misery. Think we would be satisfied, cause it's a sacred year. You are mad, look at me, I don't get your drift. Listen up, the captain speaks, she wants to change her plan. Stay on course and find the goal, let's go, do what you can. Only there, come back to me, what's the last night found? Follow me, we're racing on, cities to the ground. I am sick of this shit. Our greed has dominated, let us settle down. A dreaded evil pirate became a helpless little clown. But I bring it back in order, I give you my word. No one dared to contradict her, not a sound was heard. Listen up, the captain speaks, she wants to change her plan. Stay on course and find the goal, let's go, do what you can. Only there, come back to me, what's the last night found? Follow me, we're racing on, cities to the ground. I am sick of this shit. Of this shit. Ah, c'était Tortuga avec le chant que je crois que tout le monde a connu, le jeu de mots, et sinon je vais vous l'expliquer. I am sick of this shit. Bien oui, en préparation pour le toast, le capitaine Cooper qui est avec nous présentement dans la boîte de clavardage et moi avons un joke interne, oui, avec les traducteurs. Le mot mug qu'on écrit toujours en anglais, qui signifie soit un gobelet ou un cruche, un verre dans lequel on met notre boisson favori. En anglais, on appelle ça un mug. Mais si on traduit le mot mug en allemand, oh, ça n'a plus la même signification. Ça veut dire de la merde, du caca, oui, shit, comme nous faisait si bien penser la chanson. I'm sick of that shit. Et oui, ha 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 ha. Le capitaine Cooper, c'est un de nos alliés vraiment de l'Allemagne. Il nous fait des chants merveilleux depuis plusieurs années et puis je le remercie vraiment d'être là avec nous ce soir. Et puis nous avons vu aussi notre cher ami Eugenio qui était avec nous au début de l'émission. Si vous avez probablement vu son nom passer, et c'est Pirati. Un instant, je vais essayer de le mentionner comme il faut. Pirati della B del Re. C'est ça, une fois de temps en temps, parce qu'en Europe, vous savez que c'est 6 heures de plus qu'ici. Donc, c'est en plein milieu de la nuit. Pour que nos alliés de ces pays-là, de l'Italie, de l'Allemagne, soient avec nous en plein milieu de la nuit, je lève mon chapeau. Tout comme avec Cefrio, qui est habituellement avec nous aussi durant plusieurs émissions. Ah, mais c'est ça. Bientôt, on a entendu le coup de canon. On doit préparer nos mugs. Eh oui, pour le toast. Et rien de mieux qu'une autre vague musicale pour nous préparer en allant au toast. Cette fois-ci, on va aller avec les Sea Dogs. Et puis, si je ne me trompe pas, Awesome Cabin Boy. Eh oui, parce que tous les chants de la prochaine vague musicale vont parler des boys, des garçons, ceux qui vont tourner alentour de notre Powder Monkey. Et puis, on va les surveiller comme il faut. Écoutez bien attentivement chacun des chants et vous allez comprendre pourquoi ils sont dans cette ordre-là. Donc, je commence tout de suite avec les Sea Dogs.
understand. She set her mind to roving into a foreign land. Attired in sailor's clothing, she boldly did appear, and engaged with the captain to serve him for 1 year. She engaged with the captain, a cabin boy to be. The winds they were in favor, so they put out to sea. The captain's lady being on board, she seemed in great joy to think the captain had engaged a handsome cabin boy. So nimble was that pretty maid, and done her duty well. But mark what follows after, the song itself will tell. The captain with that pretty maid did often kiss and toy, but he soon found out the secret of the female cabin boy. Her cheeks appeared like roses, and with her sidelocks curled, the sailors often smiled and said, he looks just like a girl. But eating captain's biscuits her color did destroy, and a wasted swell of pretty Nell, the female cabin boy. As through the Bay of Biscay the gallant ship did plow, one night among the sailors there was a fearful row. They bundled from their hammocks, it did their rest destroy, and they swore about the groaning of the handsome cabin boy. Oh doctor, the cabin boy did cry. The sailors swore by all was good, the cabin boy would die. The doctor ran with all his might, a-smiling at the fun, to think a sailor lad should have a daughter or a son. Now when the sailors heard the joke, they all began to stare. The child belonged to none of them, they solemnly did swear. The lady to the captain said, my dear, I wish you joy. It's either you or I's betrayed the female cabin boy. So they all took up a bumper and drank success to trade, and likewise to the cabin boy, though neither man nor maid. He's hoping the walls don't rise again, our sailors to destroy, and he's hoping for a jolly lot more, like the handsome cabin boy. There were 3 men of Bristol City. There were 3 men of Bristol City. They stole a ship and went to sea. They stole a ship and went to sea. There was Gorging Jack and Guzzling Jimmy. Hello. There was Gorging Jack and Guzzling Jimmy. And also little boy Billy. He's in his 30s, you know. And also little boy Billy. Early 30s. And when they reached the broad Atlantic, and when they reached the broad Atlantic, they had nothing left but one split pea. They had nothing left but one split pea. Said Gorging Jack to Guzzling Jimmy. Said Gorging Jack to Guzzling Jimmy. We've naught to eat, let's eat Billy. We've naught to eat, let's eat Billy. Oh, little boy Billy, we're gonna kill and eat ya. Oh, little boy Billy, we're gonna kill and eat ya. So undo the top button of your little chemise. So undo the top button of your little chemise. Oh, may I say my catechism? Please? Oh, may I say my catechism, that my dear mother taught to me. Mama's boy. That my dear mother taught to me. And when he'd reached the 11th commandment. What? And when he'd reached the 11th commandment, he cried, yo-ho, for land I see. He cried, yo-ho, for land I see. I see Jerusalem and Madagascar. What? Where? I see Jerusalem and Madagascar. You just gotta squint a little. And North and South America.
That's not on the map. And North and South America. I see the British fleet at anchor. Yes! I see the British fleet at anchor. Knickers. And our Lord Nelson KCB. And our Lord Nelson KCB. They hung gorging Jack and guzzling Jimmy. They hung gorging Jack and guzzling Jimmy. But they made an admiral of little boy Billy. They made an admiral of little boy Billy. Don't go to sea except for when winter was howling o'er high hills and mountains, and dark were the clouds o'er the deep rolling sea, I spied a wee lassie as the daylight was dawning, and she was asking the road to sweet Cornlock Bay. I said, my wee lassie, I can and will tell you the road and the number of miles it might be, and if you'll consent, I'll convey ye a wee bit, and I'll show you the road to sweet Cornlock Bay. You turn to the right and go down by the churchyard, cross over the river and down by the sea. We'll stop at Pat Hamill's and have a wee drop there, just to help us along to sweet Cornlock Bay. Well, here's a health to Pat Hamill, likewise the wee lassie, and to all you young laddies a-listening to me. Well, ne'er turn your back on a bonny wee lassie when she's asking the road to sweet Cornlock Bay. Oh, when she's asking the road to sweet Cornlock Bay. Oh, Danny boy, the pipes are calling from glen to glen and down the mountainside. The
the summer's gone and all the flowers are dying. 'Tis you must go and I must bide. But come ye back when summer's in the meadow, or when the valley's hushed and white with snow. 'Tis I'll be here in sunshine or in shadow. Oh Danny boy, I love you so. You'll find the place where I am lying. You'll kneel and say, and are they there for me? And I shall hear those songs you tread above me, and all my grave will soft and sweeter be. Sleep in peace until you come to me. And I will sleep in peace until you come to me. Ah, c'était le magnifique chant Danny Boy des Musical Blade. Et oui, un hymne pour célébrer la mort. Oui, c'est ça qui peut arriver à un petit garçon qui tourne alentour de notre Powder Monkey. Il faut qu'il fasse attention. Ah, oui, bien, c'est le moment du toast. Et j'espère que vous avez votre mug plein. Oui, exactement, votre gobelet plein pour qu'on puisse célébrer ensemble. Oui, on va célébrer quelque chose et non pas quelqu'un. Quelque chose qui nous aide à communiquer dans tous les langages, qui nous permet de s'entendre, de communiquer, oui, mais bien aussi de s'exprimer et quelquefois faire avec ces logiciels-là, faire des petits jeux de mots, tout comme qu'on le fait. Bien oui, bien je lève mon verre à tous les traducteurs qui sont disponibles gratuitement ou aussi payants, et puis toutes les petites blagues qu'on peut faire avec. C'est merveilleux et on a un bel exemple avec le mot mug. Donc, pas correcteur, mais au traducteur, je lève mon verre et je dis santé et buvons. Et j'entends mon capitaine d'Émile Roche dire santé buvons, et notre quartier-maître et notre cartographe crier slanché. Ah oui, voilà, je le savais. Ah bon, on va continuer en musique. La prochaine vague, et c'est sur la danse. Et oui, puisqu'on sait que les pirates aiment danser. Et c'est quelque chose que j'ai remarqué aujourd'hui au Festival des coureurs des bois, qu'on pratique pas assez souvent les danses pirates, soit le hangman jig ou autre danse que nous avons dans nos répertoires. Et puis, je pense que c'est pas mal le temps qu'on les apprenne. Donc, on va commencer tout de suite avec Captain Fitzus McBoyle et un petit chant humoristique. On y va tout de suite avec. Dance like a little sea.
information. Sounds like you're singing enemy. Oh yeah, hey, hey, hey. Sounds like you're singing enemy. Oh yeah. This song sounds like the enemy. The Enemy were a punk band back in the late 70s, led by a man called Chris Knox. Amazing he is, I'll tell you. He presents television programmes, plays multiple instruments, he paints, he writes songs. You name it, he can do it. He is bleeding amazing. That's true. I love you, Chris Knox.
chosen to end. Here's to scurvy nerd, high in the good, without your head. It was a dreary, ugly old face. This dear look you really should embrace. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the dead are here tonight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, come and join the fight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the living will stand a chance when it's time for the Carlos dance. There's the Mr. Young. Oh, I heard that you were hung. A quartet it was, you say. Well, Elizabeth and Pete as you may. Who saw to hand to wall. I see you met with a cannonball. That big part seems a bit crafty. Those cannonballs, you're a crafty. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the dead are here tonight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, come and join the fight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the living will stand a chance when it's time for the Carlos dance. Captain over, so sad that your life is over. Stabbed to death by a whore. Oh, I can bet that you are sore. Hey there, Black Powder Pete, you should have gotten something to eat. Starved to death at sea, a smell of rum and flea. That you were shot, put up on a straight line. Happy after like this, you find. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the dead are here tonight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, come and join the fight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the living will stand a chance when it's time for the gallows. Yo ho ho, when I yo ho hey, the dead are here tonight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, come and join the fight. When I yo ho ho, when I yo ho hey, the living will stand a chance when it's time for the gallows. I'll make Jake had a little bit of bother when he got himself caught. When he went to see his mother, he's a fine young man, as good as any other. Now the hangman's no, so waits our brother. We'll row into port by the moon of the night. Them Navy boys is in for a fright, and free Jake's chains to his delight, and I'll slip away like shadows of the night. Heave-ho, let's stay together, lads. All row together, lads. Heave-ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Heave-ho, let's stay together, lads. Keep time together, or we'll all swing together and all dance together to the hangman's jig. Well, we've had a little bother and we find ourselves chained. The crew's all together and we're going to a dance. The town's all coming and the roaster peg as they watch us pirates to the hangman's jig. Up now, mates, up on your feet. I've had an idea, let's give them all a treat. It's a brand new dance and really quite a feat. It's the hangman's jig with single-bladed feet. Bend your head, hold on tight. Kick with the left and kick with the right. Do a little wiggle and twitch a little jiggle as you dance to the tune of the hangman's jig. Swing ho, let's stay together, lads. All swing together, lads. Swing ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Swing ho, let's stay together, lads. Keep time together as we all swing together and all dance together to the hangman's jig.
Well, the crowd all cheered as they brought us out, but nothing like the sound when I gave this shout. All right, mates, let's turn this about. And we all danced together to the hangman's jig. Bend your head, hold on tight, kick with the left and kick with the right. Do a little wiggle and twitch a little jiggle as you dance to the tune of the hangman's jig. Swing ho, let's stay together, lads. All swing together, lads. Swing ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Swing ho, let's stay together, lads. Keep time together as we all swing together and all dance together to the hangman's jig. Well, the crowds all screamed with such delight. Never in their lives had they seen such a sight. The gallows was smashed and the law took fright, and we danced with the townsfolk all through the night. Bend your head and hold on tight, kick with the left and kick with the right. Do a little wiggle and twitch a little jiggle as you dance to the tune of the hangman's jig. Swing ho, let's stay together, lads. All swing together, lads. Swing ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Swing ho, let's stay together, lads. Keep time together as we all swing together and all dance together to the hangman's jig. Bend your head and hold on tight, kick with the left and kick with the right. Do a little wiggle and twitch a little jiggle as you dance to the tune of the hangman's jig. Swing ho, all play together, lads. All swing together, lads. Swing ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Swing ho, let's stay together, lads. Keep time together as we all swing together and all dance together to the hangman's jig. Swing ho, let's stay together, lads. All swing together, lads. Swing ho, we're in this together, lads. Keep it together, lads. Swing ho, let's stay together, lads. Keep time together as we all swing together and all dance together to the hangman's jig. As we all swing together and all dance together to the hangman's jig. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. Swing to the left, swing to the right, kick to the left and then kick to the right. Wiggle and jiggle and twitch and then kick to the hangman's jig tonight. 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 Ah oui, gang de Rotcal. Je fermais mes yeux et puis je me suis imaginé de vous voir en train de brasser votre péteux sous le bout de votre chaise sous la musique du Hangman Jig du Captain Tour de Needou Elcad Pirate Invasion. Et oui, il y a une petite danse qui va avec et puis j'encourage tout le monde à aller voir le vidéo du Hangman Jig sur YouTube. Ça va vous montrer les pas de danse et c'est une danse très facile à faire. Mais il y en a d'autres aussi. Il n'y a pas juste celle-là, il y en a d'autres et je vous encourage vraiment à les apprendre et lorsqu'on va se réunir ensemble, ben, on va pouvoir justement danser nos propres danses pirates. Et aussi pour vous faire danser, on sait qu'on a nos demandes spéciales qui s'en viennent. Et oui, c'est la prochaine vague musicale. Et vous connaissez le Billboard Top 25, la compilation des chants internationales pirates. Le Top 25... la façon dont ça fonctionne, il y a plusieurs radios qui ont leur propre compilation, leur propre top 10, top 25, et puis on les met tous ensemble et on a une arithmétique qu'on fait et chacun des
radios ont un pourcentage qui sont attribués et puis ça donne des points avec les nombres de codes d'écoute qu'ils ont. Et puis ça place les chants dans l'ordre du top 25. Et puis, comme je peux voir, il y a des chants qu'on a fait la demande ici à la radio et qui vont probablement finir aussi dans le top 25 du mois prochain. J'en connais quelques-uns. Qu'est-ce que je voulais dire? Ah oui, tiens, vous savez que le top 25 est aussi disponible sur Spotify grâce à notre cartographe Margaret McLean qui nous permet de tenir à jour une fois par mois cette playlist-là de Spotify. Donc, si vous avez un Google ou un appareil intelligent où est-ce que vous pouvez dire OK Google, fais-moi jouer Billboard Top 25, bien, il va pouvoir jouer cette playlist-là et c'est de la très, très, très bonne musique à écouter. Une complémentaire ou une façon complément de compléter notre émission avec un autre logiciel qui nous permet cette fois-ci de mettre d'autres chants que les chants qu'on fait jouer à notre radio. Bien, c'est assez de parler, j'ai plus de salive. On va aller tout de suite avec notre vague de chants. De demande spéciale, on va avoir de Cat-O'9, La lumière des étoiles, de Evanish Fairies, Code of Sin, des Murennes, Les voiles, et de Qui m'a recru, l'Empress of Ireland, et puis je vais vous revenir pour la finale. Commence, tout est fermé en nous et autour de nous. La lumière des étoiles s'allume en vous. Le travail du jour est fait, le rire encore dans les oreilles réchauffe nos cœurs et tisse nos rêves. Commence, tout est fermé en nous et autour de nous. La lumière des étoiles s'allume en vous. Le travail du jour est fait, le rire encore dans les oreilles réchauffe nos cœurs et tisse nos commence, tout est fermé en nous et autour de nous. La lumière des étoiles s'allume en vous. Le travail du jour est fait, le rire encore dans les oreilles réchauffe nos cœurs et tisse nos rêves.
J'en ai plein les voiles de bonbons sans accalmie, elles sont d'or toutes. Puis bâbord mon ami, j'en ai plein les cales de trésors sûrement gagnés pour témoin mes macaleuses qui les ont ramassés. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. Et de trous de balles témoignent d'une enfance dure et de bataille. J'en ai plein le cœur de ressentiments meurtriers qui de pair avec la rancœur contre moi se sont ligués. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, petit vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. J'en ai plein mon âme d'aller au gré du sort, de me rire de la vie et de danser avec la mort. J'en ai plein le crâne de ce soleil accablant qui nous assèche la gorge, qui nous fait bouillir le sang. Ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant. Plus le temps, je vais bientôt mourir, c'est le calme plat. Sur ce foutu navire, pas la moindre brise, et pas le moindre coup de vent. Nous allons tous périr sur ce tombeau flottant. Crache ton fiel, ennemi malchanceux, laissons la lame, décidez pour nous deux, laissons la lame, décidez pour nous deux. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui rallonge et rallonge les heures. Et ce vent, foutu vent de malheur, qui se tait fait grandir nos peurs. Les voiles, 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 ni de devant.
Dans le grand Saint-Laurent, près de la pointe au Père, un grand bateau enseveli sous la mer. Parti de Québec, direction l'Angleterre, dernier voyage, il n'a pas touché terre. La mer vient toujours chercher les hommes qui voudraient la dompter. Dans la nuit, parfois elle se dresse, comme le soir où elle a pris l'empresse. Début de la nuit, le brouillard est tombé, quand tout à coup, la proue d'un charbonnier. Sortant de la brume, est venu le happer, moins d'un quart d'heure, le navire a sombré. La mer vient toujours chercher les hommes qui voudraient la dompter. Dans la nuit, parfois elle se dresse, comme le soir où elle a pris l'empresse. Le 28e jour de mai, plus de 1000 âmes, la mer a emporté. C'était Qui m'aurait cru avec l'Empress of Ireland, un très bon chant. Et je crois que un jour je vais devoir me faire un devoir d'aller voir Qui m'aurait cru. Vous savez que Smooth peut être partout à la fois. Et puis Smooth peut remplacer aussi des personnes, comme notre quartier maître avec ses jokes. Et je vais vous le prouver. Tous ceux qui ont des appareils intelligents, levez votre son de votre appareil et puis écoutez bien ce que je vais dire. OK Google, conte-moi un blague pirate. Et vous allez voir que vous allez avoir une petite joke toute personnalisée. Et oui, bien, on doit se quitter, c'est la fin de l'émission. Mais avant de se quitter, je vais vous rappeler que mardi, nous avons une émission super Galiantour. Oui, on enlève la cornemuse, mais c'est super. On a aussi les jeudis une émission
Ça va être, je crois, cette semaine, ça va être du piratométal. Et puis, c'est notre cartographe qui va faire la programmation. Et on retourne avec notre programme normal du dimanche. Et j'espère que notre quartier maître doit être là pour que lui-même nous fasse ses jokes. Donc, c'était le capitaine Smooth, lui-même, sans le quartier maître Bruce Sinclair. Et là-dessus, je vous dis bon vent! There's a tattooed man with a cut-off hand, got tales to tell from a faraway land, without both king and noble man, in the grand Liberty town.